na Kalou. Neimami qaqa ni masu sa cabo. Sa lagati vei kemuni na Kalou. Sa dolava na yalo i keimami vei kemuni. Keimami sa vakavinavinakataka na Kalou na yalo keimami sa dabe kina ena siga levu edaidai. Ni rogoca na neimami masu. Ni vukei keimami na Kalou me keimami rogo tiko na domo i keimami vei kemuni ena veigauna kece ga. Keimami vakavinavinakataka na Kalou na gauna vinaka oqo. Keimami vakavinavinakataka na draki ni bula keimami dabe kina. Keimami gadreva na ilumu mai lomalagi me sobu. E drodrovi keimami na nomuni veivakalougatataki ena siga levu edaidai. Vakavolivoliti keimami na duru bukawaqa na Kalou kei na duru o. Ka vukei keimami, keimami rogoca na domomuni. Dolava na yalo i keimami ki na loma i keimami. Ena siga levu vinaka edaidai, oqo saka na masu sa cabo vei kemuni. Sa cabo tiko ena yaca i Jisu na Luvemuni na neimami Turaga ka iVakabula. Domo saka ni kacikaci me rogo vei keda na siga levu edaidai. Aisea na kena wase 4, 5 kei na 6. Ka vaqo na kena rorogo. Ia ena cakava ko Jiova me ubia na itikotiko kece ga mai na ulunivanua ko Saioni, kei na kena isoqosoqo kei na o kei na kubou ena siga, kei na rarama ni bukawaqa caucaudre ena bogi, ni na vakarurugi ira kece ga na kena iukuuku. Tikina e 6. Ia ena dua na vale me vakaruru kina na siga mai na katakata, me idrodro tale ga ka ivakaruru mai na caca kei na uca. Na Kalou ena dau sauma na noda yalodina kece ga. Rarama saka ni domo ni kacikaci ena siga levu edaidai, sa veikidavaki saka tiko kina, da kidavaka tiko na Kalou levu na Tamada, na Luvena Jisu Karisito, kei na Turaga na Yalo Tabu, koya sa tiko ka veiceguvi tiko ki na noda bula ena veigauna kece ga, ka tiko tale ga kei keda na sokalou ena siga levu edaidai. Sa bula vinaka saka na turaga na ivakatawa, qase lomani ni noda itikotiko ni lotu e Montgomery. Ni bula vinaka saka na qase veivuke kei nomuni matavuvale. Kemuni saka na turaga na tuirara, kemuni saka na qase ni veimatasiga. Au vakabula raraba saka tale ga yani vei kemuni saka na veiwekani, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na luvei keimami na lalai, ni dabe ena siga levu vinaka edaidai. Vinaka vakalevu na digitaki Montgomery meda mai sokalou kina ena mataka nikua. Sa vagolei tale tiko ga na vakabula vei ira era vakarorogo tiko mai ena biau livaliva ni volamata ena siga levu edaidai. Era qarava tiko mai na nodra cakacaka ena loma ni nodra veivanua ni cakacaka. Vei ira era tiko tani, era qarava tiko na cakacaka eso. Keimami sa vakabula saka tu yani vei kemuni ena mataka vinaka edaidai. Ni rui leselese saka na iwasewase naba dua. Sa na veiliutaki saka tiko ga, qai soli vunau tiko na neirau iliuliu, qase vakacegu e Piratu. Sa tomani na noda sokalou ena siga levu edaidai. Kerea meda sa serauna yani na imatai ni sere. Da raica na ika 297 ni sere, na Siga ga ni Vakacegu, sa sureti keda meda tu cake, da lagasere vata vua na noda Kalou. Vinaka sara vakalevu na sere, kerea meda qarava na Kalou ena masu, sa masu mada. Kalou levu na Kalou kaukauwa na Kalou qaqa, dauniveibuli na daunilewa, nomuni saga na lewa ki na veika kece ga. Kalou vakaiukuuku na Kalou vakaserau, Kalou ni sa sauvaki na nomuni tikotiko tabu mai lomalagi. Jerafimi kei na serafimi era vakacaucautaki kemuni. Era vakalagilagi kemuni, era kaya ni o ni sa dodonu, ni sa dodonu, ni sa dodonu na Kalou levu, na Kalou kaukauwa, na Kalou qaqa. Sega tale ni dua, sai kemuni ga. Kemuni sa bula mai liu, ni bula e loma. Na Kalou ko ni na bula tiko ga ka tawamudu. Ni se bera tubu na veiulunivanua, ni se bera ni bula na vuravura, kemuni na Kalou ni sa bula vakataki kemuni ga. Kemuni na Tama ni yalo i keimami, na Tamai Jisu Karisito, na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Na nomuni tikotiko tabu na Kalou sa drodro mai kina na uciwai ni bula. Makare sese sara me vaka na karisitalo na kena wai. Loma ni kena sala ena batina ruarua sa tei kina na kawa ni bula. Sa vuataka na vuana ena vula e 12 sa duidui na vuadra. Ina drau ni kawa oqo sa medra wai ni bula na lewe ni veivanua kece ga. Nomuni tikotiko tabu na Kalou sa sega kina na siga se na bogi. Ni ko ni sa kena rarama ga na Turaga na Kalou. Ka ra sa vakaturaga vei kemuni ko ira era qaravi kemuni. Kemuni na Tama ni yalo i keimami, nomuni tikotiko tabu sa sega kina na cudruvi. Sa sega tale kina ni dua na ka me lewai kina. Ni ko ni sa tiko ga kina na Kalou kei na Lami. Sa sega na ka e tawa savasava, sa sega na ka e tawa kilikili, sa sega na daulasu, sa sega na dauveiba se veileti me na curu kina. Ni ko ni sa tiko ga kina na Kalou kei na Lami. Keimami tacake vei kemuni, keimami rokova, keimami doka, keimami vakanananutaka na Tama ni yalo i keimami. Se gauna cava keimami na tiko kina e matamuni. Ena vukei keimami na Tama ni yalo i keimami. Vakarautaki tiko na yalo i keimami ena loma i keimami. Yaco na gauna ko ni na veikacivi kina na Kalou, keimami tu donu, keimami wawa tu, donu tu ena vanua donu, ena nomuni serau tabu na Tama ni yalo i keimami. Keimami tusanaka vei kemuni ni keimami tamata ivalavala ca, keimami bula qeleqelewa, keimami tebe ni gusu qeleqelewa. Keimami sega ni yacova na veika ko ni vakarokorokotaki kina na Luve ni Kalou. E keimami vakavinavinaka ni kaya tiko na nomuni vosa. Kevaka dou sa vakatusa na nomudou ivalavala ca, sa yalodina, yalododonu ko koya me bokoca, vakasavasavataki kemudou mai na ka kece ga sa sega ni dodonu. Ni vukei keimami na Tama ni yalo i keimami, keimami ciqoma tiko na isolisoli, soli wale. Na isolisoli talei ko ni veivakarautaki kina na Tama ni yalo i keimami. Kaya tiko na nomuni vosa na Turaga, ni sa lomani ira na kai vuravura vaka oqo na Kalou, solia kina na Luvena e dua bau ga sa vakatubura, me ra kakua ni rusa ko ira yadua era sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Ni vukei keimami na Turaga, keimami dau maroroya tiko na yalayala, keimami dinata tiko na Kalou na neimami bula, ni raici kemuni tiko na Kalou, me neimami tiko na yalayala oqo ena veigauna kece ga, me tawamudu kina neimami bula. Vakavinavinaka na siga levu vinaka edaidai. Keimami dabe vakavavakoso, keimami cabe mai na Kalou ena neimami taleitaka, keimami vinakata me keimami sokalou vei kemuni na Kalou ena siga levu vinaka edaidai. Keimami vakavinavinakataka na Kalou ni sai kemuni na Kalou, sa nomuni na lewa kei na veika kece ga. Kemuni na Tama ni yalo i keimami, kaya na daunisame, dou ia vei Jiova na vakavinavinaka. Ni sa yalovinaka ko koya, ni sa sega ni mudu na nona yalololoma. Keimami gadreva me keimami mai vakavinavinakataki kemuni ena mataka vinaka nikua. Keimami mai sokalou, keimami mai soqoni, keimami mai sota vakaveiwekani, keimami mai lagasere, keimami rogoca na nomuni vosa. Na vakalevu na yalo ni talairawarawa ni vakatubura ki loma i keimami, rawa kina vei keimami, keimami tiko rawa ena siga levu vinaka edaidai. Na vakalevu na veika kece keimami na qarava tiko ena siga levu vinaka edaidai. Na veika kece, na gacagaca kece ni sokalou keimami na qarava, mo ni na tiko, tekivuna vata kei keimami, ni tiko e loma, ni tinia vata tale ga vata kei keimami. Keimami sega ni guilecava na Kalou na nodra bula na turaga era veiliutaki, turaga na ivakatawa, na turaga na qase veivuke, na turaga na tuirara, vei ira era veiqaravitaka, era veitauriligataka na kena cakacakataki na lomamuni ena loma saka ni neimami itikotiko ni lotu. Sa vakavinavinakataka na nodra bula, soli tu na bula vinaka, na kaukauwa, na qaqa, soli tu na vuku, na yalomatua, me rawa kina ni ra tuberi vakavinaka na qele ni sipi na Kalou. Me ra na raica na nomuni lagilagi na Tama ni yalo i keimami. Vakatauvatana tiko kina neimami bula na Tama ni yalo i keimami. Keimami kakua ni dau baletaki keimami. Ni vukei keimami me keimami kila ni solisoli mai vei kemuni e soli wale ga na Tama ni yalo i keimami. Ena vuku wale ga ni neimami vakabauta. Sega na neimami cakacaka, sega na neimami roka. Ni vukei keimami, keimami kila ni keimami na rawata na isolisoli wale mai vei kemuni. Ena vuku ga ni neimami vakabauti kemuni. Ni vakalougatataka na neimami dabe tiko ena mataka vinaka edaidai. Duidui na yalo e kauti keimami mai ke. Duidui na draki ni bula keimami bulataka ena loma ni dua na macawa. Duidui na vakanananu e tara tu na lomai keimami, na yaloi keimami. Turaga, ko ni sa dikevi keimami, ni dikevi au ka kilai au. Ni kila na noqu tiko sobu kei na noqu tucake. Ni kila na nanuma ni lomaqu ni sa yawa. Vakavulica tiko na neimami bula me keimami dau savasava tiko e matamuni ena veigauna kece ga, baleta sega ni dua na ka e vunitaki rawa vei kemuni na Kalou. Keimami dabe ke, ni dikevi keimami, ko ni kila vakavinaka tu na yaloi keimami. E ni vukei keimami, na rogo tiko na nomuni vosa. Vakasavasavataki na yaloi keimami, na neimami vakanananu, na neimami vakasama. Na vosa ni gusui keimami, kei na vakanananu ni yaloi keimami. Me donu vei kemuni na Kalou. Toro sobu mada mai Turaga ni rogoca na neimami masu. Ni vukei keimami na Kalou ena siga levu edaidai, me dolaci tiko na yaloi keimami, keimami rogoci kemuni, kei na rarama ni veika kece ko ni na gadreva mo ni na tukuna vei keimami edaidai. Ni vukea tale ga na nomuni italai ena tukuna tiko na nomuni vosa ena siga levu vinaka nikua. Ni vosota na neimami malumalumu kei na neimami druka, keimami cuva masu. Tataunaka, vakavinavinakataki na veika kece ga oqo, kerei tiko ena yaca i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga. Ko sa dau vakatavulici keimami me keimami dau masu vata ka kaya: Tamai keimami mai lomalagi, me vakarokorokotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu, kei na lagilagi ka sega ni mudu. Emeni. Kerea meda raica vata tale na noda sere tacake, na 291 ni sere, Au Sa Qai Matalau. Sureti keda meda lagasere vakadomoilevu vua na noda Kalou. Kalili, Radini Qase Kalili me na wiliki tiko vei keda na lesoni na Luke 19, mai na imatai ki na ika-10 ni tikina. Luke 19, 1 ki na 10. Vinaka, na noda lesoni ena mataka levu ni siga nikua sa toro tiko mai na ivola nei Luke, wase 19, tekivu na kena wiliki mai na tikina e 1 ki na tikina e 10. Luke ena kena wase 19, tikina e 1 ki na tikina e 10. Ke sa kune sa noqu itavi meu vakarogotaka yani. Sa curu ki Jeriko ko koya, ka lako tu yani. Ka raica, sa dua na tamata na yacana ko Sakiusa. Sa turaga vei ira na kumuna na ivakacavacava, ka sa vutuniyau. A sa vakatovolea me raici Jisu, se sa vakaevei ko koya. A sa dredreta ena vukudra na lewe vuqa, ni sa tamata lekaleka. A sa cici ki liu, ka kaba e dua na lolo me raici koya, ni sa lako voleka kina. Ia ni sa yaco ki na yasana koya ko Jisu, sa ta cake, ka raica, ka kaya vua, I Sakiusa, kusa rawa, mo kevu sobu mai, niu na tiko ena nomu vale edaidai. A sa kevu kusa rawa sobu mai ko koya, a sa vakacegui koya ena nona marau. Ia ni ra sa raica, era sa vosa kudrukudru ko ira kece ga ka kaya, Sa lako ko koya me tiko vata kei dua na tamata valavala ca. A sa tu cake ko Sakiusa, ka kaya vua na Turaga, Raica, kemuni na Turaga, au sa waseruataka na noqu iyau, ka meu solia e dua na kena iwase vei ira na dravudravua. Ia kevaka kau sa lako, kovea na nona ka e dua na tamata, niu sa beitaki vakailasu, ena vo na kena isau kau na solia. A sa kaya vua ko Jisu, A sa kaya vua ko Jisu, Sa yaco edaidai na bula ki na vale oqo, ni sa luve i Eparama ko koya tale ga oqo. Ni sa lako mai na Luve ni tamata me vakasaqara ka vakabula na ka sa yali. A wili oti noda lesoni, kerei vua na Kalou me vakalougatataka na nona vosa sa rogo rawa vei keda. Na vakalevu na lesoni. Sa na sureti ira na gone me ra na vakaitavi tiko ena siga levu nikua. Ni vakaitavi oti na gone, au na qai sureti ira ni talatala vakacegu toka sa bui ni masi me na qai mai masulaki ira tiko ena mataka nikua. Baleta ni keirau a lako vata na macawa sa oti Peteluma, au kerea me na vukei keirau tale ga nikua ena kena masulaki na nodra bula na isolisoli. If we confess our sins, he is faithful and just to forgive us our sins. Vinaka, kerea me sa cuva sobu na masu. Ni tauri ira na Kalou na nomuni isolisoli. Me sa nomuni. Keimami vakavinavinaka na Kalou na domodra na nomuni isolisoli. Era seretaka tiko na nomuni vinaka. Era seretaka tiko tale tu ga na Kalou na nomuni kaukauwa. Keimami vakavinavinakataka kina na Kalou na nodra bula. Vinaka vakalevu na Kalou ni na veituberi tiko na nodra ilakolako ena veisiga. Keimami sa taunaka kina na Kalou na nodra bula ena siga nikua. Ni na tuberi ira na Kalou, a liutaki ira, vakavulici ira tiko na Kalou ena sala dodonu me ra lako tiko kina. Vinaka vakalevu na Kalou na veivuvale era tuberi kina. Vinaka vakalevu na Kalou na ivakavuvuli vinaka me ra kilai kemuni kina na Kalou me ra rawata na bula. Me ra na tamata nuitaki tale ga na nodra veigauna ena veisiga ni mataka. Vinaka vakalevu na Kalou, keimami vakavinavinaka tiko kina vei kemuni. Keimami masu sega ni yaca tani, na yacamuni ga Jisu, neimami Turaga, neimami iVakabula dina duadua ga. Emeni. Sa nodra gaunisala na turaga na tuirara. Vinaka vakalevu ragone. Bera ga ni kaciva na veika me kacivaki na macawa mai qo, vakuria tiko ga na veikidavaki. Taumada da kidavaka tiko na Kalou na Yalo Tabu, ka da vakabauta ni tiko vata kei keda na mataka vinaka nikua. Da kidavaka sara tiko ga rau na noda vulagi ena mataka vinaka nikua. Na tatali saga ni Kalou levu, mana Kalou na Yalo Tabu, Kalou na Luvena. Keimami sa kidavaki kemudrau sara tiko kina ena mataka saka nikua. Matata sara tiko vei keimami na kemudrau itukutuku, na nomudrau bula valenilotu, qase vakacegu, vaka kina na nomuni itokani veiliutaki tiko. Dua na duru vesi na nodatou loma ni lotu. Ia keimami sa tiko wawa ena mataka nikua, se cava na itukutuku vinakata na vakadewataki vei keimami na Kalou levu oqo. Keimami sa toka wawa ena mataka nikua, ka keimami vakabauta ni keimami na suku eke, keimami na rawata dina na kaukauwa ena cava e via kaya vei keimami na Kalou ko eda vakabauta. Veikidavaki sara tiko ga noda vuvale e Rabailevu valenilotu ena mataka nikua. Bula vinaka sara tiko na qase ni vakatawa, dua na qase veimatasiga. Malo vakalevu. Tu kina tiko na cakacaka eda vakabauta eda kacivi kina. Dua na lewe ni vavakoso, dua na matasere, dua bulabula vinaka. Sa vakanuinui tiko ni da na suka i ke. Da na duavata na ka e kaya ko Jone Wesele. Sa ka talei dina ga ni tiko vata kei keda na Kalou. Vakuria sara tiko ga na vosa ni veikidavaki. Sa tiko vata kei keda dua na noda lewe ni vavakoso ga, turaga ni ovisa vakacegu, nomuni lewe ni vale. Keimami vakavinavinaka. Keimami veikidavaki tiko ena yaca talei ga, yaca i Jisu ga, koya na Jisu drau vakabauta, keimami vakabauta. Rawa ni drau basika mai kina ena mataka nikua. Keimami vakanuinui tiko ni na vakatiko oqo na kena irairai, ka na yacova na gauna drau sa na vakadeitaka tale kina drau lesu mai ki Merika. Da mai vakuria vata na cakacaka eda vakabauta ni kacivi keda tiko kina na noda Kalou. Na veika saka me kacivaki na noda matasiga ga na qaravi tiko na bogi ni Vukelulu, na qaravi ga na veiwasewase, eratou na dui vakaitavi tiko na qase ni veimatasiga. Veika ga me da masulaka, da nanuma tiko na noda bula vakayalo, noda ivavakoso, na lotu kei na kena veiliutaki. Baleta ni da nanumi ira tiko na gone, ra na luveda, na nodra vuli. Eda nanumi ira tale tiko ga kina ena loma ni noda masumasu vakamatasiga. Tuvatuva ga ni veiqaravi ena macawa mai oqo, lotu masumasu na vakaitavi tiko kina o Ruci Voliti, na veisiko, tu na vakaitavi saka tiko na wasewase naba dua. Qase Vakacegu vata kei Silivia Qase Matuku. Sunday school ena kena gauna ga. Mataveitokani na kena gauna ga. Tu na vakaitavi tiko kei na iliuliu ni mataveitokani. Na lotu vunau na macawa mai oqo, tu na vakaitavi saka tiko kina na wasewase naba walu, Meli Serevi, Josua Voliti kei Ema Vakaloloma. Vuli sere na kena gauna ga, na curusiga. Na macawa mai oqo ena vakaitavi tiko kina o Nimere Nabou. Soqosoqo ni turaga kei na soqosoqo ni marama, na sua na lotu na siga levu nikua. Levu ga ni solisoli eda solia rawa na macawa sa oti, 4687 na dola. 4687 kei na dola. Tiko tale ga vei keda e rua na noda reguregu. Vakananumi kemudou tiko ga na qase, au sa biuta tiko na ivolamata meda na qarava tale ga ni siko na vuli sere ena yakavi nikua. Kerei kemudou sa tiko na qase, au sa biuta tiko na ivolamata meda na kerea ni da qarava suka na vuli sere ena yakavi sa nikua. Na bera niu na dabe sobu, na qai kerea na turaga ni ovisa vakacegu na mai dolea tiko ga na vosa ni veikidavaki. Tau tiko na vukumudou vata kei ira na noda vulagi ena siga levu nikua. Kerea meda qarava na Kalou ena masu, na masu. Keimami tucake e matamuni na neimami Kalou. Keimami cavuta tiko na yacadra era kacivi me ra na kauta voli na kemuni itukutuku ena loma ni macawa. Ia keimami vakanuinui tiko ga vei kemuni, Kalou levu na Yalo Tabu, ni koni na veituberi tiko, veivakaukauwataki ena nomuni veikacivi ena loma ni macawa keimami tu e matai keimami. Keimami masu vei Jisu na neimami Turaga, neimami iVakabula. E kerea saka tiko ga na turaga ni ovisa vakacegu. Vinaka vakalevu. Sa tiko saka na dauvunau, ni tiko saka na qase ni lotu, ni tiko saka na soqosoqo lewe ni lotu i Montgomery. Au sa mai duri saka tu i ke meu dolea saka tu na vosa ni veikidavaki. Vinaka saka vakalevu na vosa ni veikidavaki. Au sa mai gusudra tale tu ga na o ratou na, rau na vulagi dokai, rau na vunau saka tu vei keitou na siga levu vinaka nikua. Sa vakalesui tu ga vua na Kalou na vakavinavinaka. Taumada au vakalesui tale mai na, au a dau lewe ni so i lotu i ke na 2016. Dua ga na yabaki, 2017 sa lesu tale i Viti. Rau vakapepa, sa qai veigauna ga me keirau qai dau wavoki tu mai. Ia sa dede sara ga qai mai butuka tale na loma ni valenilotu qo. Vakalesui tu ga vua na Kalou na vakavinavinaka. Vinaka vakalevu na vosa mai tau saka tiko na vukui keitou. Sa keitou marau vakalevu keitou mai Sa bete tale na rua i lotu vinaka. Ni mani dabe sobu, o mai dua sa tu ga noqu vosa, meu dolea sa tu kina na vosa. Ko toka, rogorogo vinaka vei keitou. Sa vaka saka kina levu. vakalevu na sere. Mami tacake vei kemuni na Kalou ena tiki ni gauna vinaka oqo. Keimami rokova, doka ka vakavinavinakataka na Kalou na yalo ni solia vei keimami. Keimami qarava na itavi eso ena loma ni macawa, ena loma ni veivula. Keimami vakavinavinaka na Kalou ni rawa ni keimami tu cake ena siga levu edaidai. Cabori vei kemuni na isolisoli era sa dodoliga kina na turaga, na marama, na veika eso era rawata ena loma ni dua na gauna ka ra mai cabora lesu me yaga ki na nomuni cakacaka na Kalou. Ni qai vukei keimami kaya na nomuni vosa, dou solia na veika vinaka, tabaki sobu, kureitaki, vuabale ki na lomaseremudou, era na solia na tamata vei kemudou. Na veika ga dou sa solia ena soli lesu tale vei kemudou. Ni vakalougatataka nodrau bula turaga na tuirara, erau laveta na veleti ni soli me yaga ki na kena cakacakataki na lomamuni. Ni vakavulica tale ga na neimami bula. Dolava tiko na yalo i keimami, na loma i keimami. Keimami soli ka ena yalo galala, na yalo e marautaka na veika eso keimami rawa ni cabora lesu vei kemuni na Kalou. Vukei keimami, na yalo i keimami kei na loma i keimami, dua na gauna me cabo, me soli taucoko me nomuni na Kalou. Keimami cuva ka masu vakavinavinakataki na veisolisoli vinaka kece ga. Sega sara na yaca tani, na yaca ga i Jisu na Luvemuni, na neimami Turaga ka iVakabula. Vinaka, sa kune na noda sere ni vakavinavinaka, vakavinavinakataki na soli, meda qai tu cake, meda lagata vata na ika 290 ni sere. Tou mai wilika na iVola Sa Dina. Ni lagati oti na sere, sa na sureti na qase veivuke me na mai soli vunau tiko vei keda ena siga levu edaidai. Vinaka vakalevu na sere, eda gole vua na Kalou ena masu. Turaga, keimami sa tu e matamuni ena sigalevu nikua. Ni vosa mai vei keimami ena sigalevu edaidai. Ni dolava na lomai keimami me tau na kena vosa kei na kena qele dina. Ni qai ceguvu keimami kina ena sigalevu edaidai. Keimami masu sega na tani, yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Noda ulutaga saka ga na sigalevu edaidai, sa kacivi keda tiko ga ko Jisu Karisito meda veivutuni, meda lesu vua. Au nanuma meu na vunau ga vakaitalanoa vei keda na sigalevu nikua, me veiganiti vata ga kei na veika sa wiliki oti vei keda na sigalevu edaidai. Au nanuma meu lesu ga na 2004. Au sega ni dau guilecava na kaci e kacivi keda kina na Kalou ena veigaunisala eso meda muri Jisu kina. Au mai lotu ena tikotiko ni lotu oqo. Era tiko i ke na, o ira era qase ni lotu i ke, o ira na wekada era veiliutaki tiko i ke na vanua vakaturaga mai Moala. Qase ni vakatau ke dua na gauna. Tikotiko ni lotu oqo, vei keda na qai muri mai ena sigalevu nikua, dau qaravi tu ga na po lotu. Au sa kena gone sara gole mai. Au kauta vale mai na marama na watiqu dabe nikua, kei rau na luvequ, dua yabaki 4, dua yabaki 2. Dua na siga sa gole mai dua na italatala i ke, gole mai Viti na italatala, qai ni vako sa qai tukuna o koya, iko Evi mo mai ovisa mada ni valenilotu, na nodatou valenilotu. Au raici au, au raica na vanua levu qo e Amerika, au mada ga sa qai gole mai. Au raica na ilavo, au raica na cakacaka, au raica na veidraki ni bula kece ga. Ia au vakavinavinaka na siga ya, au mani vakaio, au mai vakatabui ena vanua oqo meu ovisa ni valenilotu. Au qai vakataroga tiko na Kalou se cava na ka e kacivi au kina na Kalou, ia au vakavinavinaka. Mai na siga oya me yacova na siga edaidai. Au cakava na cakacaka, ovisa ni valenilotu, lai qarava na cakacaka vakatuirara, qarava na cakacaka vakaivakatawa. Gauna au sa cegu kina, au sa curu i tuba i ke ina lori. Au lako yani sa tu kina na luvequ yalewa. Ko sa tagi. Tukuna o koya, Ta, au se bera ni sucu, iko sa cakava tu na cakacaka oqo. Na veiqaravi na valenisoro. Nikua iko sa cegu, au qai kila ni sa qai dua na gauna me daru na qai gade voli kina. Kemuni na veiwekani, ena siga levu edaidai, kacivi keda tiko na Kalou ena siga levu nikua ena veidraki ni bula kece ga. Kaci tiko na Kalou nikua, tukuna o koya, Sakiusa, kevu sobu mai. Ena siga ga edaidai au na tiko kina na nomu vale. Kena ibalebale vei keda na siga levu nikua, tukuna vaqo na iVolatabu, Sakiusa, dau soqoni vakacavacava. Sakiusa, kilai levu ena yasana o Jeriko ena nona bula vakataki koya. Tukuna vaqo, koya sa tamata vutuniyau. Eda muri Jisu tiko na siga levu nikua. E levu qiri ga na lali lotu da curu mai. Sa mai mate na Turaga. Kaya tiko na Joni 3:16, ni sa lomani vuravura me vaka oqo na Kalou, sa solia kina na Luvena dua bau ga me vakatubura, ia me ra kakua ni rusa o ira sa vakabauti koya, me ra rawata ga na bula tawamudu. Siga edaidai sa da yaco mai Amerika, levu sa cakacaka voli tiko ga. Levu sa wele tiko ga na vanua sa tiko voli kina. Keda na dabe edaidai, da vakavinavinaka ni kacivi keda tiko na Kalou, da kaya, eda yaco mai ena siga levu nikua meda mai rogoca na vosa ni bula ena siga levu nikua. Vei keda na siga levu edaidai, levu tiko vei kemuni na vakawati gone se qai cabe mai, se qai yaco mai ena siga levu nikua. Ke dua na vanua o kauta kina na nomu matavuvale, mo kauta vei Jisu Karisito ena siga levu edaidai. Eda sa tiko e dua na vuravura levu. Au mai susugi rau na luvequ i ke. Sega ni rau qai mai susugi, rau susugi mai Viti, rau mai bula sara ga i Merika. Au vakavinavinaka ga vua na Kalou. Sega ni ka wale na noda kauti ira mai ena veisiga tabu, ra mai dabe tiko me ra rogoca na itukutuku vinaka e maroroi kina na nodra bula ena siga levu nikua. Vei keda na siga levu edaidai, o na tiko vaqo na vosa ni Kalou ena siga levu nikua. Era vosavosa o ira na tamata vei Jisu, era kaya, e cava sa kena yaga vua na Turaga me lai tiko vata na tamata ivalavala ca ena siga levu nikua? Vei keda na siga levu edaidai, sa mai mate na Turaga, na Turaga sa vosa tu ga vei keda ena veisala kece ga ni bula eda bula kina ena siga levu nikua. Levu na gauna eda sa tiko ga na valenisoro, sa sega ni da siro yani me raici ira na wekada, o ira era tauvimate, o ira era tauvimate vakayalo ena siga levu nikua. Tatau tiko ni vunau ena siga levu nikua na bula ni muri Jisu. Ka vaqo na tikina e ra, a sa yaco na siga ya na bula ena vuvale nei Sakiusa. Kemuni na turaga kei na marama, vei kemuni na se qai yaco mai qo Amerika, o ni nanuma tiko ni dua na bula vinaka tiko e Amerika. I ke sega ni dua na bula vakacegu e tiko kina. Keda sa vodo tiko ga dua na train da vodo tiko kina oqo, 24/7, sa sega ni kele rawa. Sa cici tu ga ena siga kei na bogi. E va ga na ivotavota e noda ena siga levu nikua, ke keda sobu mai, dua o na sobu ga mai vakavinaka, mo sa lesu i nomudou, dua o na vakatitoko, dua o na vodo ena wheelchair, kei na iotioti o na tawa mo vaka na kaku. Ya na vuravura eda sa tu kina na siga levu nikua. Ia eda vakavinavinaka, ke da vakataroga tiko na siga levu nikua, eda cakacaka tiko ena ono na siga, na ikavitu ni siga, eda tiko ena valenisoro na siga levu nikua. Kena ibalebale saka ga vei keda na siga levu nikua, ke sa rawa ni kacivi au na siga levu nikua na Turaga ena vuku ni nona cakacaka kei na vuku ni nona vosa, eda na tarogi keda tiko na siga levu edaidai, sa vakacavi au ena siga levu nikua? Ke dua na bolebole levu ena siga levu nikua, bolei kina na noda bula ena siga levu edaidai, vei kemuni na turaga kei na marama, ena siga levu nikua, qai nanuma na Karisito. Levu na veibulu sa caka wavoki tu ga oqo. Eda sa cakacaka li, eda cakacaka tiko ga. Da qai kidacala ga eda sa mate. Ia eda vakavinavinaka vei keda na siga levu nikua, ni tiko na icegu ni bula oqori vei iko vata kei au na siga levu nikua, iko cabe mai vua na Kalou, mo mai rogoca na domo ni Kalou ena siga levu nikua. Vei keda na siga levu edaidai, na draki ni bula eda sa tu kina na siga levu nikua, na vosa ni Kalou e noda tiko na siga levu nikua, ena kena ulutaga bibi ena siga levu edaidai, sa kacivi keda tiko ga na Gone Turaga o Jisu Karisito. Koya sa kaci tiko ga. Era lesu o ira na lesu i Viti. Era lesu o ira na wekada. Era vakacegu vei kedatou na dabe ena siga levu nikua. Me kakua ni tale wale, me kakua ni lusi na nomu gauna ni mai qaravi koya. Ke sa dua na ilesilesi sa solia vei iko na turaga na ivakatawa, maroroya sara vakavinaka. Au nanuma tiko ga na noda itikotiko ni lotu. Au sa yalataka ga kina na noqu bula, au qarava tiko na Gone Turaga o Jisu Karisito, baleta na nona veivakabulai kei na noqu bula, au mai yacova rawa tiko na siga levu nikua. Dua na ilala levu era sa gole. Era mai kaya, "Qase, au sa gole, au sa tatau." Au veireki lala na noda ivalenilotu. Ra dabe tu ga levu vica na qase. Vakadeitaka kina na iVolatabu ena siga levu nikua. Na lotu e sega ni noqu. Ke sa kauta laivi na Kalou e dua na kena iwase, Ena vakacuruma vou mai na tamata ena nona loma ni vale ena siga levu edaidai. Rogo tiko na voqa ena macawa sa sinai na noda itikotiko ni lotu. Eda vakadinadinataka tiko na cakacaka bibi era ogote kina na qase ni vakatawa, na kena vakasukai na yalo vua na Kalou, na kena qaravi na noda lotu. Da maroroya sara vakavinaka na itikotiko ni lotu oqo. Ke dua na vakacegu nanuma me noda na siga levu edaidai, ke dua na vanua eda kauta kina na noda vakacegu edaidai, me vaka na ulutaga bibi ena siga levu nikua. Ke sa kacivi iko na Gone Turaga o Jisu e dua na gauna, se tiko na icegu ni bula, iko mo lesu mai vua na Turaga na siga levu nikua. E rua ga na ka e kaci kina na Turaga ni se bula, karua ga ni kaci bibi na gauna sa kacivi iko kina na Turaga mo sa lesu vua. Gauna sa lako mai kina o mate, sa sega ni tukuna tale, meu se wawa mada Turaga, mo solia na noqu bula. Ia na siga levu edaidai, mai vakayaloqaqataki keda tiko ni sa kaci vaqo na Turaga, Sakiusa, mo siro sobu mai, edaidai au na tiko kina nomu vale. Vei kedatou na siga levu nikua, tiko na gauna na kacivi iko kina na Kalou. Ia ni sa kacivi iko na Kalou, ya ga na gauna kacivi iko kina na Kalou ni se tiko kina na icegu ni bula ena siga levu nikua. Na itatau levu na siga levu edaidai vei keda. Rogo ivunau tiko na siga levu nikua. Na bula ni veivutuni, meda lesu vua na Kalou ena siga levu nikua. Au sa kerei keda meda na tucake vata mada ga ena siga levu nikua. Kerea meda na tucake vata mada ga ena siga levu edaidai. Kerea mada ga meda bobo, da vakatusa na noda bula vua na Kalou. Dua mada ga na miniti, vakatusa na nomu bula vua na Kalou na bogi vinaka edaidai. Vakatusa ga na draki ni bula o tiko kina, na veika e tara voli na nomu bula. De dua iko vakataki Sakiusa ena yakavi edaidai. Vakasaqara tiko na Turaga na yakavi nikua. Sega ni na kau ni vakaukauwa vei iko na vosa ni Kalou. O iko ga na siga levu edaidai, vakatusa nomu bula vua na Kalou ena siga levu nikua. Eda sa masu. Turaga, keimami sa rogoca na domomuni. Sa vunautaki ena siga levu nikua. Keimami sa kaya, Turaga, sa i au oqo, au sa ivalavala ca ki vei kemuni. Turaga, na neimami draki ni bula keimami lako curuma, era sa tu na nomuni tamata. Na veidraki ni bula era lako curuma. Keimami sa tataunaka na neimami bula na siga levu nikua. Ni qai vukei keimami me keimami dau vakaio, ni kacivi keimami na gauna donu, me keimami kaya, sa i au oqo Turaga. Keimami sa kerea na Kalou mo ni na qai vukei keimami ena siga levu edaidai. Keimami qai masu tiko sega na yaca ni yacamuni Jisu, neimami Turaga ka iVakabula dina duadua ga. Kerei saka na iotioti ni sere me laga. Kerei da tucake tu ga, sa na qai kerea tiko na qase ni vakatawa. Eda mai tina na masu kei na masu ni veivakalougatataki. Ravi ki sa yaco mai, mo ni vakasaqara ka vakabula na veiyalo kece ga. Keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na yakavi tale edaidai ni bolei tiko na neimami bula. Keimami sa raica na turaga dau kumuni vakacavacava era sa dabe voli ena ba ni lolo ni loveca na neimami bula. Se keimami dabe tiko ena ba ni lolo, se na ba ni amodi, se na tabani cava ga keimami toka kina, me loveci na loma i keimami kei na yalo i keimami. Ni vakasinaiti keimami ena vuku ni nomuni vosa sa rogo vei keimami edaidai. Sa vakavinavinaka na nodra bula na qase vakacegu, na italanoa, na itukutuku, ena kena maroroi, na kena isulu, kei na kena itovo, kei na kena ivalavala. Qai vakalougatataka na nodra bula, nodra vuvale, kei ira na isolisoli. Vakalougatataka na yada sa liutaki keimami ena sokalou edaidai, mo ni rokovi ni dokai na Kalou ena nodra bula, nodra veiqaravi, kei na nodra vuvale, me ra sa liga kaukauwa ni veiqaravi ena taba ni were keimami sa tiko kina. Ni vukei keimami na isolisoli sa ra tu cake ena nomuni serau. O keimami na ivavakoso, ni tuberi keimami na Kalou, loveca na yalo i keimami, keimami sala vata kei kemuni, mo ni dau rokovi ni dokai kina na Kalou. Ni vakalougatataka na turaga ni ovisa vakacegu, nodra mai tiko vakalekaleka, nodra bula, nodra vuvale, me ra kune kalougata ni sa tu ena nodra bula na lomamuni na Kalou. Vakasinaiti keimami na nomuni loloma, bokoca na neimami ivalavala ca. Keimami cuva ka masu ena yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula. Ia na loloma levu ni Kalou na Tamada, na loloma i Jisu, vakacegu, na veituberi ni Yalomuni na Yalo Tabu, me sa neimami vata edaidai kei na veisiga kece ga sa vo, ia me kakua sara ni mudu. Emeni.